Çünkü depolama alanım doldu. Tamam o zaman. Bak abla bunu böyle açıyorsun, açılıyor. Böyle oturuyor, böyle açma yani. Şuraya dokun, tamam mı? Tamam. İkinci video. Şimdi bak suya bakalım. Şunu açmadan bak kırmızıya kadar çekiyorsun ya. Hafif çekip geri itiyorsun abla. Tamam. Bak şöyle çevir. Şunu sert yerlere koyma, çizersin. Tamam. Suyu Neler gördün mü? çekmiş. Bu ne abi? Bu Bu su. değiştireyim mi? Yok, sonra dökersin, sorun değil. Balıkları görüyorsun değil mi? Yüzüyorlar. Bu köpek balığı var bunun. Yavru köpek balığı var. Yani abi ne çekmiş? Benim küçükken ilk saçımın telini bile çekmiş. Tamam anneciğim gel böyle. Gerçekten çok iyi. Mesela ama işin bittiği zaman kirli suyla bırakmıyorsun bunu. Tamam. Artık burayı da bir Sağ siliyorsun. annemin kraliçesi bir. Her gün çalıştırırsan makineyi 15 günde bir açıp temizliyoruz. Bak anahtarı var burada. Burada separatörü şunu. Ne yapıyorsun? Bak ters çeviriyorsun. Burada da yazıyor zaten. Ya kafana da takılan bir şey olursa ararsın. Ararım seni abi, numaranı kaydettim Bak zaten. suyun içinde temizliyorsun bunu. Şimdi yıkıyorum. Yıkıyorsun. Tamam. Bak dişlidir bu. Tamam mı? Efe çık anne. Efeciğim bu dişlidir. Bak burada yerleri var, rastgele oturmaz bak. Böyle oturmaz, tamam mı? Bu şu dişler şuraya oturacak. Bak şimdi oturdu. Bunu sıkarken diş kaptırmayın. Şöyle rahat elinle sıkacaksın. Anahtarla sıkmayacaksın. Çünkü ters döndüğü için kendi Yalamaya sıkıyor. geldi. Bak açarken de bu şekilde koyuyorsun. Şöyle açıyorsun. Sıkarken doğru elinle. açıyorsun. Evet. Böyle koyuyorsun. Siliyorum. Şimdi dedin ya şunlar ne? Parfüm suyun içine 5 damla atıyorsun. Odanın içine güzel koku veriyor. Ha güzel iyi. En çok benim odamda kullanırdım. 5 damla atıyorsun bunu. Atma abla, pis su zaten. Olsun, sorun değil. Ha pis suda bile koku veriyor. Tabii. Ha iyi. Makine merkez Üç Onların ücretli alabiliyor muyum bir tanesi? pahalı ama ya. 950 1000 lira. Ne yapacağım ben? Normal deterjan olur mu? Fasulye tipi kokular alabiliyorsun. Almak istiyorsan da alırsın yani. Çok pahalı. Servis Deterjan- getirirse 1500 lira da biz 1000 liraya alıyoruz yani kendini. Deterjan zarar verir mi? Tabii köpürük bir şey olmayacak. Hava arıtma yapıyorsun ya. Diyelim yemek oldu mutfakta. Dokunuyorsun abla. Bak buna dokunuyorsun. Şuna da bas. Yazın sıcak havada soğuk su koy. Onun içine güzel hava ver. Aa. Kesedim ben bunu. Bak koku gelmeye başladı. Aa. Misafirler gelince kullanırım ben bunu. Diyecektim. Şimdi yemek Yani hava arıtma yaparken mutfakta yemek yandı, balık kızarttı. 5 damla koku atarla odanın içinde çalıştırır bunu. Bir damla atarsak ne olur? Az olur yani. Evet. Ha, az istiyorsak bir damla. Tamam. Az istiyorsak bir damla. Bunu çekerken de abla hafif öne çekiyorsun, hafif bırakıyorsun elinle böyle. Atma ama. Anladık mı Efe'cim? Anladık. Hayırlı olsun. Senin internete yükleyeceğim bu videoyu. yıkamı. Dur abla. Bakın arkadaşlar. Bak abla. Clear and Yıkayacağım şimdi, abla. Rose. Şimdi koltukları yıkayacağım. Alın, Şu çok anda mı güzel. yıkayacaksın sen? Tabi deneyime gelirseniz Şimdi bu dövücülerle bir temizlik yapman yanımda lazım. bu Bak, bir de bu toz var makine ya. geliyor ama bunu Şimdi almak tozun için üstüne sen su 12 verirsen ne olur? kişinin Ama önce bu sistem bu tozu alması lazım. He. Anlatabildim mi? Alsın ki daha sonra rahat temizlik yap. Yani 15-20 temizlik yap. Yani havalar ısındığı zaman alo de ben gündüzleri biz müşteri ziyareti yapıyoruz. Geliyoruz yıkamayı birebir gösteriyoruz unutmuyorsun. Şimdi sen yıkama yapmayacağın için unutursun bir daha çağıracaksın.